Aprilinaajortortoq Nanortalimmi pikialaartitsisoqarpoq. Amigaatigineqartaqaaq aamma tikieqqalaarneqartarami. Tikiuteqaraangat nuannaartaqaagut. Tassanilu Qaqortormiut pikialaartitsisuullutik. Alutornarpoq taamatut pineqarluni. Nanortallip timersortarfiani pisut uani piorsarsimassuseqanimut sammissavagut, isiginnaarluarisi. Qaqortormiut inuit 30 missaanniittut Nanortaliliarput. Erinarsoqatigiissaq Qaarsik. Nipilersoqatigiit Sorlaat. Qatanngutigiit Olsenikkut. Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi. Karl Lyngep nipilersoqataalu. Nikolaj Lyngstrup. Sulisartut Højskoliani atuartoq angut inuusuttunnguaq Upernavimmiu, Tulluartoq Nielsen. Ilaqutariit Kielsen Olsenikkut. Qanersortariartortut. Angerla suleqatiginngitsuuvoq, taamatut pilersinneqarnavianngikkaluarpoq. Unnummilu tassani aamma aaqqissueqataasoq Tikkili Kleist aliikkusersuivoq. Aprilip ulluisa 23-ani Qaqortumiit Nanortaliliarpugut. Aallaleratta aaqqissuisoq paasiniaavigaarput. Angerlatta taakku pingasut ulikkaarlugit, ilaqitta ilaagami aamma katillit 30. Sulisaniatigut aamma aajuna aquuterila immikkut aamma. Jens Peter aamma pikkujamik ingerlaqataalerpoq nammineq aquuterilamini. Taqqavani oqaloqatiginnikkami oqallippunngooq. Eqqartorpaatuvunga oqallisigivaatigut. Qanoq illit naatsorsuuteqarpit? Nuannisarnissarput naatsorsuutigaat, aamma nuannisartitsinissarput naatsorsuutigeqaara. Pilereernermi, taavalu aamma makku angalasissaq aamma pilereernermi. Tassa naatsorsuutigilluinnarpara tamavitta nuannisassuugut. Aamma pinitassarpassuit taakkua tunniuttarnissaat qilanaaqaaq. Nå, taqqavani appisimariartilerputit. Tassa taamaakkuatsiarsiisaavippoq. Imaluunniit. Ilaana. Tassa unnuk appisimaatsissaavusi. Ja. Tapartitsissuusi aataat taama, hej. Ja, Nanortalimmi aataat taama nuannaarsoorpoq. Ilumoorluinnaq. Ataqagut. Nanortalik aggerpugut. Taakku pingasut, pingajua aallareernikuugami. Nanortalik ullumikkut inuit allattorsimaffiat naapertorlugu 1138-upput. Nanortallip timersortarfiani inuit 400 sinnerlugit takkupput unnussiuartinneqarnissaminnut qilanaarsimaqalutik. Unnuup ingerlanerani makinneqartarumaarput. Aaqqissueqataasoq Angerla Kielsen Olsen tikilluaqqusivoq. Yes, tikilluaritsi. Unnuk manna Nanortalimmi aliikkutariinnassitsinnut. Neriuppunga unnuk manna maani nuannisaaqatigiikkumaarluta. Aaqqissuisoq aamma aliikkusersuivoq. Qaqortortut tusaamasalerlugit sungiusarama. Pituffimmi suligallarama sungiusarnikuugakku. Tassa atittarnikuugatta imatut Tikkilimiili Kalistia Kaalimik ateqarpunga. Pituffimmillu sulisuullunga uuhatalatta, uuhatata, hankaatiimi sulisarpunga, biilikuluunik ingerlallunga, uuhatalatta, uuhatata, 256-imi ineqarpunga, arnarpassuit takornaanni, taamaattumik suupparpassuit aajuku aterpakka, uuhatalatta, uuhatata. Qujanaq. Tussagaraat sunerlugu uppereqpiarnagu misigisaq ila tupinnaqaaq. Qanoq oqassanerlugu Atorluta isumallualeqaagut. Aja, aja, aja. Arnaqatikkit kalerrikiakkit umiaasaaqqamik aallaqisaa. Ammassivimmi paarnaqaqimmat annanngivinnga qisissaqaqaaq. Arnaqatikkullu allaanngilagut soorlu tassa silasiutit. Seqinnilillaraangata nillaraangatta piterallaraangat angititavut. Angititaaraqajartaliullugu. Angititaaraqaquttuliullugu. Aallassagutta iporulusaqaagut isiginnaassapput utoqqaat. Pissarsiaqaqaanga. Aamma nuannerpoq taamanna aaqqissuussinerat. Assut torrallatimmi aaqqissuussipput. Misigisat imaluunniit pissut assigiinngitsut isiginnaarlugit assut alutornarpoq. Aaqqissuisoq Tikilik Kleist Qaqortumi Narsamilu ima aaqqissuilluni ukioq kingulleq pikialaartitsereernikuuvoq. Taamaalilluni suliffeqarfinnut makitsinikkut eqqugassanik katersilluarsimagami unnummi tassani eqqugassaqaqaaq eqqugassagillunilu. Aappaloriuttuni A15. Inami taama aajuna aggerpoq. Siullerpaat. Ja. Taalaasuat sunaakua Angerla, sunaak eqqerai? Siiter, issi, aaqqatillu. Arsaataanniarsiuk! Innuttaasut alutorsartinneqarluarput. Uku Olsenit qatanngutigiit allatulaaq takutitsineq uanga taanna pikkiukkulooqqaara. Qiiamisaarnarporluunniit nuannernermik pikkunarnermik. Taava massakkut immikkuullaalaartuni aamma tusaasimavassaagut. Siumut qaqikkuakka Nikku Olsen aammalu Kiu Olsen. Tikilluaqquniarsigit. Qujanakkut Nanortalimmiut. Ajunngilassi nuannaarpugut. Ila aaqqissuussaq nuanneq. Taama oqalunneq. Aa, qanorussimanerpoq. Tassa uagut Kiulu inuusuttuaraasakassaalluta sukuinnut kajaattuugatta aamma makkununnga angalaartarpugut ICC-kkut ataatsimeersuarnerani Alaskami, Canadami, Islandimi nikuuvugut aamma allat. Taamaammat sukuinnut aamma nuannarisarpugut ingerlatilaassallugit. Una Kiu tigusaa orpimmineq didgeridoo, tassagooq nunarsuarmi nipilersuutit pisoqaanerpaartaatut taaneqartarpoq. Taamaattumik uanga taanna nuannaartorisorujussuanngornikuuara, nunap inoqqaavisa Australiami nipilersuutaa. Yes. Tassa alutornaqaaq taamaattumik takujuitsiilluni. Aamma taamatut pisoqartarnera akuttunermik. Assut nuannerpoq. Aamma pissarsisartukuluuvoq. Neriuuteqaleqqinnermi imaqartillugu taalliarnikuuvoq. Nuanneqaaq taamatut tikinneqarneq ajorluni allaninngaanniit nuannersukuluuvoq. Tungujortuni. Pissanganassaaq. 03. Pissangalaarnermi aappaluttoq sungaartullu amerlanerugamik, tassa sungaartunik oqaraangat haa, tassa pissangalaartoq. Kiisami iluatsippara. Nuanneqaaq. Suna eqqorpigit? Aalisakkat isigiinngitsut. Taamannallu tikkummi. Tikkum. Nerilluassuusi? Ja, qujanaq, tassa nerilluarnersoqaaq. Takkujukuna. Kusanarami sikkilersoq. Nunassooq takujuit. Malu, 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 pilluarneq qamaniittoq ilunni. Tunniunniarmagu. Taava aamma una Karl Lynge. Aamma alutornartumik appisimaarami tusaamaneqanngitsoq maani ila tassa nammineq sungiusarsimasani, tusaasimasani sungiusarsimasani assut alutornarpoq. Massakkut tyskit atortagaat atissavara imaat. Taasarpaat Hurtige Fingre, sukkasaat. Ilaanni iluatsittarpoq, naluara massakkut iluatsissanersoq. Ajornakusuulaartigami. Oqarfigilaarit nuannarivagit. Qungujungaarpoq una, isikkorinngaarpormi aamma miguinngaarmammi taanna pissusigikkami tipiginngaarmammi aamma eqikkusukkiga oqarfigalugu nuannarivagit. Aqutsivigisaqaara tikkili aqutsillorarsimavallaaq immaqa. Ilumut tassa piginnaaneqannguatsiaqigami taanna assut nuannarineqarpoq. Assut aaqqissuussaanera assut torrallappoq, assut torrallassimavaat. Uannikulooqaaq. Tassa amerlaqaaq nuanneqaaq. Taamaattoqartarneq akuttunermi. Erinarsoqatigiit Eqqaarsikkunni siulittaasoq Jens Peter Kielsen appinnginnerminni oqaaseqarpoq. Massakkut erinarsoqatigiit uku angutit ukiut 17-inngulerparput. Aamma uagut 70 tungaanut ingerlasut utoqqalileratta. Taava inuusuttut uagutsitulli saqqummeritsi. Aamma ungasinngitsukkut uagut taarsigassaagatta. Taamaammat uaguinnaaginnarsinnaannginnatta. Nuannaarutigeqaarput arnat inuusuttut, angutit inuusuttut, meeqqallu erinarsornermi soqutiginnilissagussi. Nuannersorujussuarmik uagut taamatut saqqummertarpugut, immitsinnut sammeqatigiittarpugut. Naak tusarnaateqanngikkaluarluta. Taamaammat kissaatigivara inuusuttut meeqqallu kajiminnartumik erinarsornermi timimut aamma tarnimullu nuannersumik pissarsisarmat. Tassa amigaatigineqartaqaaq. Ja. Tassa nuannareqaakka soorlu akilikinnerilaartumik imatut akuttunngikkaluartumik aggeqartinnissaa kissaatiginaraluarpara. Massakkut ersinartilersaarniarsarilaasuunga. Ersinnaveersaasuusi. Tassaana Qaqortumi sulillingaasiit ulloqeqqariarama assut mobilitaarusullugu nutaamik. Taava tassa mobili alakkarpakka. Iserniarpunga niuerniaqaavinngitsoq pisiniartitsisut kisimiivilluni taakkununnga kiliisisarluni uninngasoq. Taava tassa mobili ussernarteqarfiga isigilerpara pisiarissavara, pisiarissanngilara isumaga paatittorujussuulluni. Tassani kisimiivillunga uninnganiarlunga isussuuffigiteriataarama. Tikkili, tikkili. Illuarit. Tassa kisimiikkama immaqa allamik takusassaqarnanga ilumut. Soorlu puilertaanisaalerlunga aammaluunniit aappassaaniarami. Tikkili, tikkili. Illuarit. Sanimut qiviartarluni. Allamik ineqarnani niuertitsisoq qiviartarlugu. Tassani taamaaruttorlugu mobili qiviartittarlugu taanna assut pilerigisara. Sanimut qiviarnialerpunga, fjernsynaarniarfiga, fjernsynerpassuit tassani. Sunaaffa qaq alannguaq aallakaatittuataaraa. Torrallatseriataarama aammaluunniit ateq taaffaarillugu. Tikkili, tikkili, illuarit. Sunaaffa qaq alannguaq aallakaatittuataaraa fjernsyn tamaat. Nanortalimmiut tikinneqarnertik qujamasuutigaat. Amigaatigineqartaqaaq manna tikeqqalaarneqartarami. Tikitseqaraangat nuannaartaqaagut. Nuannisartaqaagut. Ukineraluaqqaat. Tassa taamaappoq, ilumoorpoq, akuttusuukuluunniit maani pisaqartarami taamaattumik katerisimaartitsineq. Amigassartaqanngitsumik. Assut nuannerpoq alutornarlunilu. Neriuppugut siunissami taamatorpiaani aamma ingerlanissaani. Maani illoqarfimmi taama pisaqarneq ajorami. Akuttusuukuluunniit aamma tassa tamaani atorneqartarami. Ingammik imigassartaqanngitsunik aaqqissuussinerit. Inunnut immaqa orniginarnerpaasaq taamatut pisoqaraangat. Taamatut aaqqissuusarnerit akuttuatsiaramik maani Kujataani. Aamma nutaaliornerit taakkua ingerlanneqartut unnuk manna assorujussuaq alutornarput. Naggataatigut aaqqissuisumut Tikkili Kleistimut aaqqissuussineq pillugu isumassiorpara. Nå, ippassaq qanoq pissarsivit? Ja, torrak nuanneq, pissarsinarujussuaqaaq. Inipparujussuit aggermat qujanaavippoq aamma aliikkusersuisut aamma nuannernermik. Aliikkusersuisut imaattussat aliikkusersuiterpassuasigamik assigiinngitsut alutornarnermik taava inuit nuannisartorujorujussuupput. Qujanartumik. Tassa naatsorsukannereernikuukannerpaaq imaattikinneqanngitsuummata taamatut, taava naatsorsuutigaara inipparujussuit takkutissaat. Taamaammat timersortartut toqqarsimagit. Katersortartut misigissagatsillugu. Ja. Tassa inuit 500 tungaanut isersimagami inuit nuannaaruteqaat. Pikkusoqaat. Qittanniaritsi. Qiimasumik kammalateqarpunga nuannarilluakkanni. Taamaattumik maqaasilersarpara takunngitsiartarnera. Qiimasumik pissuseqarnerata tiguartarmanga. Unnuk taanna Qaqortormiut aliikkusersuimmata Esajas Berthelsen Nanortalimmiunit nuannarilluarneqarpoq. Aallakaatitaq qittattunik naggasiineriartigu. Qujanaq.